Tiga. Om Swastiastu. Titiang prajuru Désa Adat Munur Andong, Désa Bangli, Kecamatan Baturiti, ngaturang rahajeng Bulan Bahasa Bali. Ring galah sané becik puniki, titiang sampun prasida ngamargiang Bulan Bahasa Bali kaping lima ring Désa Adat Munur Andong. Dumugi malarapan pamargin Bulan Bahasa Bali puniki, iraga sinareng sami prasida ngajegang tur nglestariang seni lan budaya Bali puniki. Om Swastiastu, nama tiang Ni Luh Ayu Tina. Dumugi setata ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Dumugi Bulan Bahasa Bali ajeg lan lestari. Tiang Ni Luh Gedé Suci Ningsih. Selamat Bulan Bahasa Bali. Semoga sastra Bali tetap dijaga dan dikembangkan agar tidak punah oleh budaya luar. Karena kita orang Bali harus tetap melestarikan budaya Bali. Titiang I Wayan Budrawan, perwakilan saking Sekaa Truna Banjar Munur Andong, ngaturang rahajeng nyanggra rahina Bulan Bahasa Bali, mangda bahasa Bali setata ajeg lan lestari. Titiang Ni Wayan Suketi Ningsih saking Banjar Munur Andong. Titiang pamilet ngimba karma Bulan Bahasa Bali, asapunika wantah masatua. Sané mangkin harapan tiang nika untuk Bulan Bahasa mangda lanjut nika untuk tahun ke depan tur nyalanan generasi sané mangkin mangda wénten generasi penerus ngajegang gumi Baliné lan lestariang Bulan Bahasa Bali. Nama tiang Ni Komang Istasari. Selamat Bulan Bahasa Bali. Dan harapan saya di Bulan Bahasa Bali ini semoga ke depannya lebih baik, lebih maju, dan bahasa Balinya lebih ajeg, dan pemudanya bisa melestarikan bahasa Bali. Titiang atas nama masyarakat Munur Andong mengucapkan selamat atas terlaksananya Bulan Bahasa tahun 2023. Kami hanya bisa mensupport, semoga ke depannya bisa lebih ditancapkan lagi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Puja pangastuti lan sembah pangubakti ring linggih Ida Batara sami, sané malinggih ring suang-suang kahyangan Ida Saguhuban Désa Adat Munur Andong, duaning malarapan antuk asung kerta wara nugraha Ida, Ida Dani sinareng sami, sida iring titiang masadu ajeng ring genah iriki ring acara Bulan Bahasa Bali kaping lima warsa 2023 ring Désa Adat Munur Andong. Ratu Ida Dané sinareng sami sané tresna sihin titiang. Rasa angayu bagia gargita manah titiang. Duaning ring galah sané becik puniki, misadia titiang ngiring Ratu Ida dané titiang sinareng sami sané wénten iriki ring Désa Pakraman Munduk Andong ngamargiang Bulan Bahasa Bali kaping lima puniki ring warsa 2023 puniki. Nah, napi tetujon jagi ngamargiang Bulan Bahasa Bali puniki? Pateh sakadi pangaptin titiang rauh Ida dané sinareng sami, duaning Bulan Bahasa Bali puniki mangdané iraga sinareng sami puniki nénten lali ring iraga madué mapica panglingsir puniki madué indik kewajiban berbahasa Bali punika. Nah, duaning asapunika, banget tunas lungsur titiang majeng ring Ratu Ida dané sinareng sami, mangdané nyaga lan nglestariang seni lan budayan iraga puniki. langkung sambel sera, kirang langkung sinampura.